du, wan du en Jedanken best? Veleicht bitst du die opp diene Finjanäajel, bitst du die opp diene Lepp, kjnipst du met een Ballpen opp un dol. Waut deist du, wan du en Jedanken best, wan du doll best, wan du moodich best? Es daut soo, ooda deist du Sachen, waut du von kjlien aun jedonen hast? Hast du daut noch krakjt soo aus waut du kjlien wieescht, daut du eene weekje Dakj un een jewesset Kjessen must haben von waut du kjlien wieescht, daut du aundasch dan feelst, daut du kaust bloos nich noloten, du kaust nich jemietlich sennen? Hast du eemol aun jedocht, daut daut es Sachen, waut die befriedjen deit met beste Dinja, waut die een Comfort jäwen deit? Wie wellen vondoag beseenen, woo wie vea Dinja, wuarom daut schwoa es, Dinja loos-to-loten, Dinja to endren, un vea Dinja, waut wie motten doonen, om daut, daut waut wie endren wellen, daut bliewen deit. Soo, välmol näm wie ons väa, ekj woa nich dit äten, ekj woa nich Soda drinkjen, ekj woa nich soo väl Seets äten. Näakjsten Dach, ooda dänselwjen Dach, dan hungat ons doa soo no un dan doo wie daut wada. Soo, waut sent de vea Dinja, waut wie kjennen doonen, waut wie motten doonen, om daut daut kaun doa bliewen? Soo, de ieeschte vea Dinja, wuarom daut schwoa es, Dinja auftolajen, wuarom daut schwoa es, Dinja auftobauen. Daut ieeschte es, wan ekj hab daut aul lang jehaut, ekj hab daut aul lang jedonen. Soo, wan emma ekj mie aunjewant hab, Dinja, waut ekj nich jlikj, waut ekj doo, soo aus ekj deed väl emma met een Been äakren, soo daut de gaunze Benkj un aules daut schadad. Ekj deed daut väl. Mie musten see väl mol denkjen halpen, eemol un noch mol. Wan ekj docht doa nich aun, wan ekj haud mie daut soo aunjewant. Un daut wia nich, daut ekj daut nich hastich kunn, ekj kunn daut nich hastich aufwanen, wan ekj haud mie daut nich hastich aunjewant. Soo, daut ieeschte Dinkj, wuarom daut schwoa es, Dinja loos-to-loten, daut es, wan wie haben daut noch nich bloos von jistren jedonen. Eenje Dinja hab wie jedonen von kjlien aun. Wie haben von kjlien aun eenje Dinja jedonen, un daut es wuarom daut schwoa es, dee loos-to-loten. Daut tweede es, wan daut es, wäa wie woaren. Wie nämen daut aun, soo aus daut ons es. Eenje Dinja, wan Menschen ons waut benanen, ooda wie benanen ons selfst aus daut, dan näm wie daut aun un wie jleewen daut un wie moaken daut ons. Oba de Bibel sajcht, Jesus Christus, wie sellen Jesus Christus änlich woaren. Un dan näm wie daut aun, waut Jesus Christus ons jäwen well. Soo, dan näm wie daut, dee Identity aun enne Städ Jesus Christus. Dreddens es, wan wie kjrieen doa waut von. Wan ekj tuckren deed met mien Been, daut wia fa mie een Comfort, daut wia fa mie een Fräd. Wan wie eene weekje Dakj brucken, daut es, dan denkjt ons Vestaunt trigj von daut, waut wie een Kjint wieren, un wan wie dan eene weekje Dakj hauden, dan deed daut ons befriedjen, daut jeef ons een Comfort. Daut es daut soo met een Kjessen, met väle Dinja doonen. Näakjste, dee bit sikj, ekj deed ieescht emol soo väl. Ekj beet mie, daut es de, opp de Lepp, opp de Bennalepp, beet ekj mie sea. Un ekj haud mie daut sea aunjewant. Oba daut jeef mie een Comfort. Soo, waut deist du? Ooda wan du doll best, un du nich dien Kontroll kaust haben, daut du nich kaust dien kjrieen. Wuarom best du doll? Best du doll, om daut du woascht dien Wellen kjrieen? Waut kjrichst du doarut? Daut es, wan du een Kjint woascht strofen deist fa waut Orrajchtet, dee doonen daut nich lang. Wan dee äa Reward, daut waut dee doafäa kjrieen, daut jlikjen see nich. Soo dan hieren see doafäa opp. Soo waut emma du fa eene Aunjewanheit hast, waut du emma wada deist un emma wada, un du jlikjst daut nich, daut du daut soo deist, dan jrebbel doa mol äwa, waut de Reward es, waut kjrichst du doafäa. Daut es daut dredde. Daut vieede es, Soton deit een emma dolstaupen, dee deit een emma seenen doa unjen to hoolen. Dee deit een emma seenen, daut helt nuscht met die aun. Du woascht daut kjeenmol endren. Dit es bloos wäa du best. Dit es hopninjsloos. Proow daut nich mol. Waut emma daut es, dee prooft ons dol to hoolen, dee prooft ons unjen to hoolen. Soo, de näakjste vea Dinja, waut wie motten doonen. Daut es nich waut eena kaun doonen, Oba dit es something waut eena mott doonen, wan eena dise Dinja, waut emma doa fa Dinja sent, waut wie von jerät haben, en ons Läwen, waut wie wellen endren. Veleicht hast du een Dinkj, waut du west sajen, ekj well aundre Menschen aundasch behaundlen, ekj well dee dolla met Respekt behaundlen, ekj well mea doa sennen fa miene Famielje, ekj well bäta sennen to dee, ekj well dee mea leewen, ekj well dolla doa sennen fa miene Ehe, ekj well doa sennen bie de Kjoakj, ekj well doa soo methalpen. Ekj well met mien Oaja schaufen. Ekj well met miene Jesuntheit schaufen. Ekj well schaufen, daut mien Kjarpa kaun stoakj woaren. Waut emma daut es, waut wie met schaufen wellen, doa sent Dinja, waut wie motten met doonen, om daut daut kaun derchjefieet woaren. Soo, daut ieeschte, daut es, waut wie motten doonen, es de Woarheit lieren. Okay, soo wan ekj hia dit soo Trubbel ha un soo Jemeenschoft ha met dän Näakjsten, dan mott ekj de Woarheit lieren doahinja. Daut, waut es de Onwoarheit, wuarom ekj nich kaun eene goode Jemeenschoft ha met dän Näakjsten? Daut, om waut licht daut? Es doa waut aun mie, waut ekj een Läajes jleewen doo? Talen dee mie Läaj, daut ekj nich kaun eene Jemeenschoft han, daut ekj mie nich wieetvoll met de Jemeenschoft han? Ooda met eenem siene Kjinja? Wuarom kaun ekj dee nich vehaundlen? Ooda wuarom horchen dee mie nich? Daut, waut fa eene Läajes jleew ekj? Un wua kjenn wie de Woarheit seenen? Un daut es en Gott sien Wuat. Spricha 23:23, dee sajcht: "Lia de Woarheit un lot dee nich loos." Soo, wie sellen dee nich loosloten, wan wie eemol de Woarheit kjennen, ooda eemol weeten. Soo, wan wie dee dootschriewen. Jesaja 30, Varsch 10, dee sajcht, daut es aul bie 3000 Joa trigj. Daut es noch emma bie ons krakjt soo. Doa sajcht daut, vetal ons goanich de Woarheit. Ekj well goanich de Woarheit weeten. Saj bloos daut, waut mien Ua kjettelt, daut, waut mien Ua jankat. Wan väl mol de Bibel, dee sajcht, väl Wäakj lieed wie, de Bibel es de Woarheit un de Woarheit moakt ons frie. Un oba daut es nich emma leicht. De Woarheit es, jeit ons nich emma scheen. Un soo, en Jesaja 30, Varsch 10, doa steit soo, sajen de Menschen, hee, saj ons goanich de Woarheit, saj bloos something, waut daut Ua kjettelt, waut ons scheen hieet to hieren. Un daut es vondoag ons uk. Wie jleichen goanich to hieren, wua wie bennen schwak sent, wua wie ons sellen vebätren. Un oba daut es wichtich, daut wie daut doonen. Soo, Johanes, 1. Johanes 1,8, dee sajcht: "Wäa sajcht, daut dee deit nich sindjen, dee licht sikj selfst väa. Un dee haft de Woarheit nich aunjenomen." Soo, wie motten, wie sent aula fälahauft, wie moaken aula Fäla. Un ekj doo mie selfst uk denkjen halpen, daut, wua moak ekj Fäla? Ooda waut doo ekj, daut ekj Fäla moak? Waut von de Jlikjheit nich, waut ekj moaken doo? Wie seenen aundre Menschen äare Fäla emma väl bäta aus onse selfst. Un oba wie motten ons uk kjikjen, em Spieejel nenkjikjen, un daut väl mea en de Bibel nenkjikjen. Waut sajcht dee, wäa ekj sie? Soo, wan wie en 2. Timotäus kjikjen doonen, daut es een Breef, waut Paulus to Timotäus schriewen deed. Un doa steit soo, sent de vea Dinja, de vea Stoopen, woo wie dee motten de Lenj gonen, toom waut dee äwakomen. Daut es wundavoll. De Bibel, daut es ons Manual, daut es ons Blueprint, woo to läwen. Un hia es dit soo, see wie daut. Daut sajcht, aule Schreft es von Gott aunjejäft. Dee es wieetvoll ons to lieren. Dee well ons lieren un ons moaken seenen, daut wie orrajcht sent. Wua wie orrajcht doonen, dee well ons utjlikjen un dee well ons dän rajchten Wajch lieren. Soo, daut sent de vea Dinja, waut dee well doonen. Dee well ons de Woarheit lieren, dee well ons wiesen, wua wie orrajcht sent, ons trajchtwiesen un ons wiesen, woon Wajch to gonen. Daut sent vea Dinja. Om daut wie kjennen Gott sien Wellen doonen. Daut es wichtich, daut wie Gott sien Wellen doonen. De tweede es, waut wie motten doonen. Wie motten ons Jedajchtnis endren, wäajen daut es von wua aules komen deit. Wäajen Efeesa 4:23, dee sajcht: "Doa mott eene jeistliche Ernieerunk sennen en june Jedanken un june Woakjen." Soo daut ieeschtens es daut wie denkjen, dan feel wie un dan doo wie doano. Soo wan wie hia bie daut Denkjen aul oppaussen, daut wie ons Denkjen wellen endren, daut wie wellen aundasch äwa dit Dinkj denkjen, ooda jiedet Mol, wan wie äwa dit Dinkj denkjen doonen, daut wie dan oppaussen. Soo aus väaje Wäakj, dan säd ekj, wie wellen oppaussen, waut wie dochten, woo wie dochten un wuarom wie doaräwa dochten. Soo daut es een Dinkj, waut wie doa soo wellen no oppaussen. Soo, dise Wäakj froag ekj junt, aus jie wudden wellen no beobachten. Waut doo ekj, wan ekj vedrisslich sie? Waut doo ekj, wan ekj doll sie? Waut doo ekj, wan ekj trurich sie? Waut doo ekj, wan ekj eensom sie? Ooda wan ekj moodich sie? Daut sent veschiedne Loagen. Waut doo ekj? Doo ekj met mien Kjarpa irjentwaut? Näm ekj irjentwaut un späl doamet? Mien Brooda, dee haft jesajcht, daut dee emma opp Plastik romkjeiwen deit. Un daut dee daut aunwoat, dan kjeift dee wada opp Plastik. De aundra, dee bromt de Näs. Ekj doo met miene Teenen. Wan ekj, woa daut meamol aun, wan ekj boaf sie, opp eemol dan woa ekj aun, ekj rubbel met miene Teenen. Un ekj doo uk aundre Dinja, waut mien Maun mie meent, eenjemol met denkjen halpen. Nu es daut aul goot. Soo, froag die näakjstet Mol, froag diene Family, waut doo ekj, wan ekj schlajcht jeloont sie, wan ekj en miene Jedanken sie un soo staut, soo, waut doo ekj? Un dan doa mol aun schaufen un äwajrebblen, soo, wuarom doo ekj daut? Wan daut sajcht hia, waut emma ekj doo, daut doo ekj, wan ekj een Pries doafäa kjrie. Soo, waut es de Pries, waut ekj well haben fa dit, waut ekj hia soo doo? Daut kaun de kjlanste, kjliene Dinkj sennen. Oba doa kjrie wie een Pries fa. Wan nich, dan wudden wie daut nich doonen. Un soo, daut es onse Oppgow vondoag. Un wan wie sajen, wie sellen onse Jedanken un onse Attitude, Enstalunk sell wie endren. Wan onse Jedanken endren, dan endat onse Enstalunk uk. Wan du kaust nich eene positive Enstalunk haben, wan du negative Jedanken hast. Daut kjemt, de Enstalunk, de Woakjen, dee komen hinjaraun. Daut deit aus eena well ooda nich. Eena prooft dee foaken to vestäakjen, oba hia ooda doa slippen dee rut. Soo, wuarom hab wie dise negative Dinja, waut wie doonen? Eenjemol es daut, wan wie Gott sien Well, de Gow, waut Gott ons jejäft haft, dee weet wie nich rajcht to brucken, un dee hab wie nich jelieet to brucken, ooda wie haben nich dän Heiljen Jeist jefroacht, woo dee rajcht to brucken. Un dan doo wie dän Näakjsten wee doamet, ooda wie brucken dee oajch. Well mol sajen, Gott haft mie de Gow jejäft, om aules sea krakjt doa, krakjt opp de Städ haben. Un oba wan ekj dee nich rajcht doo, dan kaun ekj dän Näakjsten wee doonen un sajen, oh, dee es sea picky. Ooda daut es bloos een schrakjlich neiwet Mensch. Ooda dee well bloos sea Kontroll. De Näakjsta haft Gott eene groote, groote Gow jejäft, eene groote Gow jejäft, om een grootet Dinkj äwaseenen. Dee sitt daut gaunze Bilt aul, dee sitt, woo daut aula woat utfaulen. Dan mott sajen, du hast Hus, du hast die väajenomen, dit es woo daut Hus saul loten, dit es woo daut utjefoamt saul loten, dit es woo daut woat loten, wan daut ieescht aula doa aunjesat es. Un oba du west daut soo sea krakjt soo dit soo haben, daut daut saul doa aunkomen, daut dee, waut du met dee toop, waut du best, dee kjlinjt äwa un dee es wee, veleicht wan du west haben, daut nu saul dit hia dit soo, dit aula hia foadich sennen. Dit Bilt, waut du hia dit soo hast reed jesat, waut du die hia hast em Kopp nenjeplaunt, daut west du aula jedonen haben un schmock haben. Un denkjst nich aun dän Näakjsten siene Jefeelen. Un dan kaust du dee wee doonen. Soo, daut es nich emma, daut daut schlajcht es. Eenjemol sent daut goode Dinja, waut wie haben. Un oba wie weeten dee nich rajcht to brucken. Un dan doo wie dän Näakjsten wee doamet. Un wie woaren selfst vedrisslich doawäajen. Un noch eent, wuarom wie eenjemol onse Dinja doonen, waut wie doonen, daut es, wan wie wellen en Jenoten, wie wellen doa waut ruttrieejen. Daut well mol sajen, du feelst soo, du hast nich een Respekt. De Näakjsta, dee respekt die nich. Dan best du noch mol ruchloos, om daut du dän Respekt woascht kjrieen. Ooda du feelst die eensom, du feelst soo, du kjrichst nich de Leew. Dan best funny, wan daut du west haben, daut dee saul die de Leew jäwen. Un soo es daut soo, du feelst die soo, du hast daut Hus nich en Kontroll. Un dan best funny un frotzich un oajrich, om daut du west en Kontroll haben. Soo eens, denkj die mol äwa, waut doo ekj, om daut ekj, wuarom doo ekj de Dinja, dee ekj doo? Doo ekj dee, wan ekj dee nich weet rajcht to doonen? Ooda doo ekj dee, wan ekj mie soo feel, daut ekj han dee nich, hia es dit soo de Leew, Respekt, ooda dän Kontroll. Soo daut dredde es, ons fält een Coach, ons fält een Mentor, ons fält Jemeenschoft. Soo, wan du daut soo eena es, waut doa reisen deit, een Baulspäla, irjentwäa. Ekj jleich ieescht emol Figure Skating to kjikjen. Ekj jleich Videos to kjikjen, Movies to kjikjen met Figure Skating. Un dee hauden emma een Coach, dee hauden emma een Mentor. Un soo es daut, soo mott wie uk en ons jeistlichet Läwen. Wie motten doa een Mentor haben, wie motten doa een Coach haben. Wie motten sennen, Josua. Josua haud een Liera, een Coach, un daut wia Mose. Oba daut wia nich bloos daut Mose, hee wudd onen Josua wudd hee siene Oabeit uk nich han kunt doonen. Soo daut brukt beid Wäaj. Daut es wichtich, daut doa een Liera es un oba uk daut doa soo Studenten sent, ooda daut wie een Coach han. Elisa, dee wia unja Elia. Salomo wia unja David sien Voda. Un David wia unja Samuel. Un Timotäus, dee wia unja Paulus. Oba wie brucken ons aula unjarenaunda. Un daut es krakjt soo aus Samuel, dän fäld dän David, un dän David fäld dän Samuel. Toom daut see kunnen unjarenaunda sikj halpen un daut see kunnen schaufen. Krakjt soo aus Mose un Josua. Dee bruckten, un wie brucken ons unjarenaunda uk. Efeesa 4:25 sajcht: Laj aulet Schlajchte auf un saj dien Noba de Woarheit. Wäajen jie brucken junt unjarenaunda. Soo daut meent nich krakjt dien Noba, waut daut näakjste bie die wont, oba een Mensch, waut du toovetruen hast. Galata 6, Varsch 2. Halpt junt unjarenaunda met june Trubbels, un daut jie Christus kjennen jehuarsom sennen. Efeesa 4, 11 derch 13, doa haft fief Lierasch, waut hee sajen deed, waut eefach june Lierasch sent. Un daut es een Apostel, de Profeet, de Evangelist, de Prädja un de Liera. Un daut meent, dee sent doa toom ons lieren, toom ons stoakjen un daut wie kjennen vollwaussen un emma dolla soo woaren aus Christus. Veleicht fält die een Prädja, ooda een Evangelist, ooda een Profeet, ooda een Apostel. Daut sent veschiedne Dinja. Soo waut eenem fälen deit, es nich daut daut dän näakjsten uk waut fält. Daut vieede, waut wie motten doonen, toom daut wie kjennen dit äwakomen un doabie bliewen, daut es dän Heiljen Jeist enloden. Daut es wichtich, daut wie dän Heiljen Jeist enne Medd met nennämen. Wan Sacharja 4, Varsch 6, dee sajcht, doa sajcht Gott sien Wuat: Du woascht met diene ieejne Macht un met diene Jewault nuscht nich vollbrinjen. Daut es eensich derch Gott sien Jeist. Soo derch met Gott sien Jeist kjenn wie daut. Nich en onse ieejne Krauft, nich en ons ieejnen Wellen. Daut es wuarom, wan wie sajen, ekj woa dit vondoag vollbrinjen, ekj woa dit vondoag, nu hab ekj met dit oppjehieet. Daut schauft Gott, wan wie nich dän Heiljen Jeist uk sajen, met diene Help un eensich met die kaun ekj dit doonen. 2. Korinta 3:18, dee sajcht, soo aus Gott sien Jeist met ons schaufen deit, woa wie emma mea un emma mea soo aus Christus. Daut es nich en een Uagenblekj, soo aus wie ons mol en Microwave waut nendoonen, dan woa wie daut en eene haulwe Minut, eene Minut heet han. Daut sajcht hia, es daut soo en 2. Korinta 3:18, dan woa wie mea un mea soo aus Christus woaren. Daut meent nich en een Uagenblekj. Ooda wan wie hastich wellen eene Nudelsupp han, dan moaken wie ons Wota heet un moaken ons een Maruchan. Daut wudd wie noch dolla soo jlikjen em Jeistlichen aus uk em Natieelichen met däm Äten. Un oba de Bibel lieet ons daut, daut jeit en Stoopen, kjenn wie wieda komen. Oba moak die Moot, woa wie Moot kjrieen, woa wie dän Näakjsten froagen, woa wie ons wäm aunfroagen, waut ons halpen deit, met dit wieda to brinjen, met en onse Schwakheiten dan to schaufen. Veleicht, wie han aula sea goode Gowen von Gott. Oba wan wie dee nich fa Gott brucken doonen, nich fa sien Zwakj, dan brukt Soton dee toom ons venichten un dän Näakjsten venichten. Soo, woa wie de Woarheit kjikjen, even wan daut wee deit, wua wie onse Schwakheiten bennen sent. Oba met Leew, daut sajcht, wie sellen soo väl Leew han, daut wie dän Näakjsten sellen de Woarheit sajen. Soo woa wie daut doonen. Ekj moak die Moot, woa wie bäden. Herr, groota Gott, Voda em Himmel, ekj dank die fa dise Klauss un ekj dank die, daut du ons vespräakjen deist, du ons wiesen deist, daut du hast de Bibel doajesat, jeinspirieet, toom daut daut ons kaun een Manual sennen, daut es ons Väaschreft, woo wie kjennen wiedakomen, woo wie kjennen mea soo aus du woaren, Jesus. Un wan wie no dien Wuat kjikjen, no diene Woarheit, du woascht ons doa wiesen, woo wie kjennen dee Dinja, waut du fa ons jejäft hast, toom dien Rikj buen, daut wie daut kjennen rajcht brucken. Un dee schlajchte Aunjewanheiten, derch daut wie ons eensom feelen, wie feelen soo, de Näakjste haft ons nich Respekt, ooda daut wie sent nich en Kontroll, halp ons dee Dinja to seenen, wuarom ekj dee doo, un daut wie kjennen die froagen, waut du ons en dee Städ west jäwen. Dankscheen, Jesus, fa jieda eena, waut sikj dän Tiet nemt, om dise Klauss auntohorchen, waut doa wellens es, Dinja no die to jäwen. Daut bäd ekj en Jesus sienen Nomen. Amen.